Molweni eJoburg. Molweni eJoburg. Uhadi ke olo.
Ngicela unifundisa kancinci ke nisho nani. Si ready? Ithini lento? Uveni wanqonqa uveni kanitshoni bo kanitshoni bo kanitshoni bo hey little incident that just happened just now. Into eyenzekayo ke bethuna iveli instrument ikuphoxe but ndiyafuna uphinde ibuye la instrument ngase bekho umuntu ozoyifixa kulula uyifixa. The song that I was going to do ngayo ngoku I think sawuza xa usisinandi eyifixile but for now we move on, yeah. Ndiyabulela for real thuba bethuna. Yes yo. Asiyeni. Asiyeni. Izuka. Help. Can I check it out? Yes, please. Can I squabble izandla? I'm from Cape Town. Can I get some love from Johannesburg? Mamnqotshe lona. Gundala, kumsunu, ngusidumbu.
Thank you so much. Yes. Perfect. Asibuyele undizinye. Undizinye. Asibuyele undizinye. No, undizinye like you didn't do it. How? Ibuyile bangani. Sizayituna. Asambeni. Asiqobele izandla uMr Malcolm.
Nisingela, nisingela, nisingela. Oh yeah, yo, haya. Oh yeah, yo, haya. Oh yeah, yo, haya. Oh yeah, yo, haya. Oh nisingela, nisingela. Ndibe ndinithanda that time. Ndiyanithanda. Ndiyanithanda man. Did I say that? Ndiyanithanda. I meant it. I meant it. And ndinibona nonibona but ndiyanithanda.
bona bantawa enzimale bona bantawa ndiyathanda ukwenza nje 2-second words, hey. Ingoma zakuthi ziyathetha, you know this song ibicula kudala back ezilalini, you know. Abantu bakuthi abantu babo bahambe baye eGoli beya emgodini beyozama imali, uva umama ehlabele lapha khani mjongeni uyasebenza, khani mjongeni wenza imali, khani mjongeni wenza imali, wenza imali. We're going to give you one last song. Thank you so much for your love and everything, guys. Thank you. You guys are amazing. We're going to do one more song. Okay. There. Aibo, siyamazi uzahara masimkhavarisheni madoda. Abe ndinomama. No
kaMpinyongo.